Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Telawote sójida zibá adai goríba, íba ze honó hálotor mazé adai gorí fare, ze honó surotor mazé adai gorí faribá. Há, fouran telawot goríyore fouran sójida adai gorón beca beci behétor bála. Te há, albatta honó maincótti uzu nái, gaa fak nái, étunor mazé sójidar ayat telawot goijjó dé óileyo fouran sójida nogoijjó. Kiyólla nafakor hálotor mazé ayate sójida adai goillé adai noóibo. Nomazor mazé zendilla gaa fak ón, zaga fak ón, hoor fak ón, kebelar torof fosímikká tíyaiyóre nomaz foron zendilla córto asé, sójidar ayatoré adai goríbolla yó hodé córto. Gaa fak ó foribó, hoor fak ó foribó, zaga fak ó foribó, fosímikká tíya foribó, tóile engoríyore adai gorá foribó. Te acá gorí onora buzí faijjó. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.